Snăn găp anei jih pul ah msĕ si anak Đêga ala tăp ngư čư̆ čhiăng drei kơ jih jang klei truh, klei găn, klei ênguôt si ngă drei ƀuh. Ñu pia msĕ si kâo khă lač. Mâo hô mnĭt, mâo hô mmông, mâo hô yang hruê ƀlĕ ôh. Yuăn dôk plah mă lăn ala êa djuh anak Đêga čư̆ čhiăng drei ênguôt snăk. Snăn, ară anei hĭn, msĕ si ti hruê anei, ti anôk, snăn ti ñu pia ƀuôn Pôč, xã Ea Pôč, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Ênguôt snăk găp anei jih pul ah. Si ngă, pưk sang đang phê êmô kbao jih bha phung Yuăn leh. Đưm dih. Ñu pia msĕ si ƀai mmuñ, duê hlăp. Ƀiădah ară anei djŏ sĭt. Si ngă aduôn knuê ai đưm khăng duê. Sa dua tlâo klei mmuñ gŏ wĕ drei đeh dăm mrâo. Leh anăn êmô kbao pưk sang đang phê jih bha Yuăn. Ară anei sĭt êdi drei ƀuh. Djŏ êdi. Si ngă. Ară anei hĭn mtam yơh. Ti anôk, dôk ti ƀuôn Pôč, xã Ea Pôč. Čŭk hĕ jih mtam yơh. Lăn vườn sang kơ anăn. Ih ƀuh yơh. Ñu lui mă knŏng sang. Ktơr gơ̆, ana boh kroh gơ̆ pla ƀă sang ñu mă jih. Ênguôt snăk. Hlei lăn, knŭk kna Yuăn klin lač. Si ngă ñu lač. Lăn yang êhô ñu lač. Lăn Yuăn amâo mâo lăn Êđê ôh. Ƀiădah ti anôk lăn anăn, ti Hà Nội dih hĕ, ti Sài Gòn dih hĕ, amâo mâo ôh. Lăn anăn ti Dak Lak. Dak Lak hlei lăn, Dak Lak, Dak lĕ êa, Lak lĕ êa lak. Ƀuh yơh, lăn Đêga, ala tăp ngư čư̆ čhiăng. Lăn hrah Êđê duê knah mñê, čar Đêga. Ƀiădah ară anei yang êhô bi mlih jih. Hriê mă hĕ lăn, hriê mă hĕ ala, hriê mă hĕ êa, hriê mă hĕ djuh. Hriê bi knưh hĕ jih, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975 hlŏng kơ ară anei hĭn. Ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ kjham, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ ênguôt, ƀrư̆ hnĭng, ƀrư̆ čŏk, ƀrư̆ hia. Amâo lŏ mâo anôk nao ôh găp anei jih pul ah, ênguôt snăk. Snăn kơ jih jang klei anăn. Hmei ñu pia, msĕ si kâo dôk blŭ, kâo dôk ur, kâo kwưh kâo. Hlei wĕ pô mâo klei dưi, pap brei anak Đêga čư̆ čhiăng drei leh mkra brei kơ drei, anôk Yuăn plah mă lăn ala êa djuh drei. Msĕ si dŏ kâo lač ti ƀuôn Pôč anei, kâo amâo lač anăn ôh. Ih ƀuh rup ñu hmei mđung, hmei đăng, hmei đĭ, đĭ anăn ih thâo yơh. Ih deh kčŭk, ih deh kčao ñu mă, ênguôt snăk kơ ƀing pula. Tơdah ih lač kơ ñu, si ngă ñu lač. Lăn anei lăn ñu lač lăn yang êhô. Ih ƀuh yơh. Lăn nhà nước ñu lač. Lăn yang êhô, lăn nhà nước. Lăn nhà nước anei ih mâo hră mơ̆ ñu lač. Ih mâo mơar mơ̆. Ya ih thâo mâo hră, ya ih thâo mâo mơar, ih mâo yang êhô dih. Ñu mâo yang êhô, ñu mâo hră, ñu mâo mơar. Ih ƀuh yơh. Ñu mâo bìa đỏ, ñu mâo quyền sử dụng đất, ƀơ ih amâo mâo ôh. Snăn jih jang klei anăn. Ñu pia ñu đi vào ngõ cụt. Tơdah tô hmô ih lač lăn ih, ih nao pla ƀai, pla mtei, msĕ si ti plei Hra, xã Ea Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai si ngă. Ñu lač lăn ñu. Ih ƀuh yơh, ñu brei pla ôh. Ti djiêu đang ksu ñu, anôk thŭng lông đôi trŏk ñu kăn brei leh. Ñu lač kơ pô gơ̆ nao pla, anăn gơ̆ nao pla ktơr, nao pla ƀai si ngă. Ih mâo hră mơ̆ ñu lač. Ih ƀuh yơh. Gơ̆ lač kâo amâo mâo hră ôh. Lăn Nguyên Thủy aduôn knuê ai đưm hmei yơh, jah druôm ti anei. Kâo anak ñu čô ñu. Ñu lač, ih amâo mâo hră, kâo amâo blŭ hŏng ih ôh. Ih ƀuh yơh, ih lăng anăn ñu nao. Snăn jih jang klei ngă, jih jang bruă ngă, jing lăn yang êhô ơi. Anak Đêga, ala tăp ngư čư̆ čhiăng, Êđê, Mnông, Bring, Drai, Kho, amâo mâo lăn ôh. Hlei lăn, lăn yang êhô ai, snăn jih jang phung anak Đêga čư̆ čhiăng. Ñu pia, ênguôt hdĭp snăk, msĕ si câu thơ nhà văn Nam Cao lač. Si ngă, như chim mất tổ rào rạt bay. Čim amâo mâo hruh ôh si ngă ñu phiơr đuĕ yơh, ti anôk ñu nao. Mrô sa, phiơr nao đuĕ, msĕ si ala čar Campuchia, nao ƀăng hdĭp kơ UN. Mrô dua, ti anôk ñu nao, msĕ si hriê ƀăng hdĭp ti ala čar, msĕ si, ñu pia, ti anôk, msĕ si ti Thái Lan. Snăn kơ jih klei anăn si ngă. Ênguôt snăk kơ mnuih pula. Kơ jih jang klei truh găn. Ƀiădah snăn kâo dôk ur, kâo dôk kwưh, kâo dôk krao, čiăng kơ mâo pô uêñ pap brei kơ anak Đêga ala tăp ngư čư̆ čhiăng drei. Mâo kơ sa hruê, kâo bi hmăng arăng srăng bi mkra. Brei knŭk kna Yuăn klin. Ñu khăm gưt kơ klei drei, leh anăn ñu khăm ba wĭt lăn ala êa djuh drei. Tơdah nao nao msĕ snei, drei amâo mâo anôk Đêga lŏ duah ƀơ̆ng huă ôh. Amâo mâo anôk lŏ dôk ôh, amâo mâo anôk lŏ hdĭp ôh. Yua ya ngă, lăn ala drei jing lăn ala ñu leh. Pưk hma drei jing pưk hma ñu leh. Sang drei jing sang ñu leh. Nao mă mông, nao mă mang msĕ si ti ƀuôn Pôč anei ênguôt snăk. Ƀiădah ih lač kơ ñu, ih mâo hră mơ̆ ñu lač. Ih mâo bìa đỏ mơ̆, mâo, mâo ôh găp anei jih pula. Si thâo mâo. Anôk amĭ dơr lă, ama dơr sôk drei, ñu pia Dak Lak, ƀuôn Pôč. xã Ea Pôch, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Ih ƀuh yơh. Bơ ñu dê si ngă. Ñu hmâo bìa đỏ, ñu hmâo chính quyền, ñu hmâo phao kơtuang, ñu hmâo djăp dŏ dô, ñu pia đủ bộ phận. Drei mâo dưi kơdơ̆ng ôh, drei mâo dưi ngă ôh. Ƀiădah sa kơdriăk, sa êlan, sa kơdrĕč dôk. Drei srăng đuaĭ kơbưi mơ̆ng anăn. Leh nao hưn ti anôk pô hmâo klei dưi. Msĕ si kâo lač kơnuih. Nao hưn ti ala čar, msĕ si Kur. Nao hưn ti ala čar Thái. Dŏ anăn yơh klei dưi kơ drei. Si ngă ih đuaĭ, kâo đuaĭ kơ yua Yuăn ktư̆ juă. Kâo đuaĭ kơ yua Yuăn plah mă lăn ala djuh. Kâo đuaĭ kơ yua Yuăn mă pưk sang kâo. Dŭm anăn yơh. Amâo mâo lŏ lu ôh. Snăn kơ jih jang klei anăn. Arăng nao dlăng. Leh anăn hŏng klei klă sĭt arăng srăng mkra găp anei jih pul ah. Yua ya ngă, kơ klei Yuăn ktư̆ juă plah mă lăn ala êa juh anak Đêga čư̆ čhiăng. Bi mdjiê hgăm mdê mơh hŏng êa drao. Bi mdjiê êdah mdê mơh. Snăn kơ jih jang klei anăn ênguôt snăk. Snăn phung hmei lu snăk. Dôk hdĭp ti ala čar Thái Lan. Hmei dôk ur grăp mnĭt grăp mông. Grăp ñang hruê brĕ. Kơ yua kơ Yuăn ktư̆ juă ngă jhat ƀai ơ găp anei jih pul. Msĕ snăn. Snăn. Diih ƀuh leh kâo. Leh anăn msĕ si wa ñu Ama Lư. Leh adei Ama Sơn jih jang phung hmei lu snăk. Yua ya ngă. Kơ klei Yuăn ktư̆ juă djuê ana drei, kơ klei Yuăn plah mă lăn ala djuh drei, kơ klei Yuăn bi mdjiê drei. Grăp mnĭt mông msĕ si bi mdjiê Y Thim Ƀuôn Yă, Ƀuôn Dhă Êa Bông, ênguôt snăk. Jih kơ klei anăn. Si ngă, amâo mâo tuôm mdjiê ôh ñu lač. Amâo mâo tuôm ngă jhat ƀai ôh ñu lač. Ƀiădah jih hlăm klei anăn si ngă, drei ƀuh Yuăn bi mdjiê. Dơ̆ng mơ̆ng Y Muan, hlŏng kơ Y Thim. Kơ jih jang klei anăn. Snăn. Lăn ala êa djuh drei, ñu mă. Asei mlei drei ñu bi mdjiê. Ñu pia Đêga drei tui. Hlei pô mdrŏng, pô sah, pô knhâo Yuăn bi mdjiê. Hlei pô plă ple, pô ƀun ple, pô rưč tĕ Yuăn dôk mưč. Amâo mâo lŏ mdê ôh. Klei anak Đêga čư̆ čhiăng drei tui. Ênguôt snăk găp anei jih pul ah. Snăn jih klei anăn. Si ngă, drei ƀuh kơ klei anăn. Drei ƀuh. Ƀrư̆ hruê. Ƀrư̆ ktang jai ñu ngă. Ƀrư̆ hruê. Ƀrư̆ ñu pia. Hlơr jai. Ênguôt snăk. Tơdah diih kâo jih jang phung drei dôk kriêp ñĕt amâo mâo ur amâo mâo lač ôh. Sĭt nik arăng amâo thâo yơh. Arăng amâo thâo yơh. Msĕ si dŏ lu phung ayŏng adei đăo lač. Drei hriê ti anei arăng thâo leh. Drei hriê ti anei Aê Diê ñu thâo leh. Drei amâo lŏ ngă ôh. Leh bruă leh, thŭn 2001, 2004. Ƀiădah truh ti mông anei si ră wĭt lač, dah leh bruă, amâo mâo leh ôh. Jih jang klei. Ih ur, ih krao, ih čih sa pŏk hră mơĭt kơ kơkuh čar gŭm. Ih lač, snăn kơ arăng thâo. Jih jang klei anei, djŏ sĭt hĕ amâo djŏ. Amâo mâo djŏ, snăn arăng thâo yơh găp anei jih pul ah. Tơdah ih amâo jhŏng hưn, tơdah ih amâo jhŏng mdah. Ih jing sa ai hŏng Yuăn klin. Hŏng phung klin, ktư̆ juă djuê ana drei. Brei ih jhŏng mdah, brei ih jhŏng ur, brei ih jhŏng hưn. Snăn kơ arăng srăng thâo. Ñu pia kčai anei thua, ala čar rŏng lăn arăng thâo. Pô anei ñu lač, msĕ si kâo dôk lač, ti ƀuôn Pôč. Čŭk hĭ jih, tơr mnơr gơ̆ pưk sang anak yom tâo boh kroh. Lui mă knŏng sang. Ñu sĭt mơh hĕ, leh hlei pô čŭk, snăn kơ arăng nao dlăng găp anei jih pul. Snăn jih klei anăn. Ênguôt snăk. Amâo mâo mdê ôh dŏ. Ñu pia, msĕ si ƀai mmuñ đưm lač anăn. Kâo ñăk nao hriê. Êmô kbao pưk sang đang phê jih pha Yuăn, drei ƀuh ră anei ñu pha sĭt. Ênguôt snăk. Amâo lŏ mâo điêt êriêt ôh. Adôk mă knŏng sang đơ sang anăn yơh. Yuăn tui lŏ nao mă ti sang mă ih ƀuh yơh. Bơ mă lĕ, arăng êmuh ču mă. Ču ñu tŭ ư, ču ñu brei, leh anăn với điều kiện, ih ñu pia đền bù thỏa đáng. Hdŭm anôk anăn ñu lŏ nao duah ti kăn. Snăn kơ ih dưi mă. Ƀiădah anei amâo mâo guôn lŏ êmuh ču. Mă kơ krei sa jăn yơh. Čŭk čak ih mă jih yơh, ênguôt snăk. Anăn dŏ Đêga drei lĕ Yuăn ktư̆ juă. Lač snăn Yuăn ăl mơh công bằng, dân chủ, xã hội văn minh Yuăn lač. Ƀiădah drei ƀuh ka ƀuh anôk công bằng. Ti anôk văn minh yơh. Ti anôk văn minh, ti anôk công bằng. Anăn jing, Y Thiệu lač, đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản làm, dŏ anăn jing djŏ sĭt mtam yơh. Amâo mâo luar ôh găp anei jih pul ah. Kơ jih klei anăn ênguôt snăk. Yuăn dôk plah mă lăn ala êa juh drei. Yuăn dôk mdjiê drei kơ grăp mnĭt mông, grăp hruê ênguôt snăk. Jing lu phung drei hriê ti anei djŏ mơh. Lu snăk. Amâo mâo jhŏng ur ôh. Huĭ Yuăn bi mdjiê. Thậm chí tơdah kâo ur lŏ ăl hĕ kơ kâo. Ênguôt snăk găp anei jih pul ah. Tơdah kâo blŭ ƀâo hĕ anăn pô anăn lŏ brei gơ̆ hĕ video kâo. Ñu pia ƀuh thâo lŏ bĭt jing ôh. Jih klei anăn si ngă, ñu đuaĭ, đuaĭ Yuăn ni hĕ, amâodah đuaĭ Yuăn ktư̆ juă Yuăn čiăng bi mdjiê, đuaĭ kơ Yuăn plah mă lăn ala djuh, anăn kâo kăn lŏ thâo leh. Diih kâo. Yua anăn ta lĕ anei, tơlơi hơdip ană ƀuôn sang ta. Ta ƀuh anei. Ih anăm ngă ảnh hưởng ñu. Si ih thâo mơ̆ng ih dŏ ƀuôn ih thâo ñu mơ̆. Ih ƀu thâo yơh. Ƀuh mă tơ anai anŭn yơh. Ƀuh pơ anai lĕ ảnh hưởng ñu mơ̆. Ảnh hưởng ñu. Si thâo ảnh hưởng. Anai. Čơđai khŏ anai kơ lĕ, čơđai. Snăn jih jang tơlơi anŭn Aê Diê ñu laĭ snei anai wa ñu. Hlơi huă pô anŭn trơi, hlơi mơnai pô anŭn dŏ. Hlơi blŭ msĕ si kâo blŭ kâo răm djai, cộng sản răm djai, yơh mơ̆. Ih blŭ ih răm djai. Ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo diñu ôh. Ñu čuai gơ̆, ñu soh gơ̆. Msĕ si kâo blŭ dŏ mă lŏn tơ ƀuôn Pôč kâo răm djai, yua gơ̆ blŭ. Sang kơ đi gơ̆m čŏng blŭ. Kâo ƀuh ƀơi video. Kâo dlăng dŏ ră đăng. Kâo mă ih lĕ. Kâo mă ih kâo ur yơh. Yua yang ngă ih đe ñu. Djuai ana kâo, Jrai djuai ana kâo. Mơnông nar kho djuai ana kâo mơ̆, 32 mta djuai ana, ênguôt snăk. Anŭn kâo dưi ur yơh wa ñu. Čang djai lui ñu djai kâo, čang rông lui ñu rông kâo, čang bi hơdip lui bi hơdip kâo. Tơdah kâo wĭt ăt ñu djai, kâo dŏ ăt ñu djai, mă kâo mâo huĭ ôh. Tơdah ñu mâo djai kâo djai mơduôn lĕ. Kâo mâo huĭ ôh. Laĭ pă ih. Si kơ nao čang ngă ngă ih. Ƀiădah dŏ ñu mâo djŏ kâo laĭ mâo djŏ mơ̆. Kâo đuaĭ kâo yua ñu pơmdjai, anŭn kâo đuaĭ. Tơdah ñu jak kâo mâo đuaĭ ôh. Anŭn kâo ngă đuaĭ. Lŏn kâo čar kâo. Amĭ dơr la ama dơr sôk. Anŭn dŏ kâo ngă hrĕ pơ anai. Sơi huă mâo mâo, djăm ƀơ̆ng mâo mâo, hơdip kơnăp ñai prăk pơ̆k sang mâo mâo. Ƀiădah dŏ Yuan ngă mâo djŏ anŭn kâo ur yơh. Kâo đuaĭ yơh, kâo mâo huĭ ôh laĭ pă ih. Anŭn jih tơlơi anŭn. Brơi tơ ih dlăng ksiêm nik. Si dŏ hmei ur. Ya dŏ hmei lač. Snăn brơi tơ ih thâo ksiêm. Ƀu djŏ dŏ hlăp ôh. Hmei thâo, hmei ngă nguy hiểm ñu pia. Ƀiădah hmei mâo huĭ ôh. Yua yang ngă, hmei ur brơi kơ hlơi pô Yuan plah mă lŏn ala yơh. Hlơi Yuan dŏ bi mdjai sa yang ih thim anai. Hlơi Yuan dŏ mă lŏn sa ƀuôn Pôč dŏ anŭn hmei ur găp anai jih pula. Đăm tơ ih čuai ôh. Jih jang tơlơi anŭn. Ưn mưn tơ ih thâo khăp, tơ ih thâo pap, tơ ih thâo đru. Ƀiădah tơ ih laĭ ảnh hưởng tơ ih. Si ƀu thâo găl anai yơh. Ñu mâo mâo djŏ. Dah hlăp anŭn kăn sĕ cộng sản lŏng tơ ñu. Jih jang tơlơi anŭn. Dŏ tơ ih ngă lĕ, ih sĕ si bật đèn xanh kơ cộng sản, kơnhal tuč cộng sản mâo rông tơ ih ôh. Drơi ƀuh leh. Ama Thu, ih thim ƀuôn yă gơ̆. Gơ̆ mă bruă viện bảo tàng, gơ̆ mă kơ cộng sản, cộng sản tlŏ mơ̆. Tơ ih wa lĕ gơ̆ mâo thâo yŭ, mâo thâo ngŏ. Snăn jih tơlơi anŭn. Brơi tơ ih ksiêm mĭn nik dŏ. Djăp pô hơưi hning ênguôt hia. Kâo ăt msĕ mơ̆. Kâo hơưi, kâo hning, kâo ênguôt, kâo hia, kâo ur. Kâo khăp kơ ñu. Ñu mâo mâo tơlơi soh ôh, ñu mơak snăk. Ƀiădah si ngă arăng bi mdjai ñu, ya dŏ ñu ngă. Snăn drơi ƀuh ênguôt. Jih.